Ӟечбуресь! Эфирын «Ӵукна иворъёсын» адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Куинь толэзь талэсь азьло ышем пияш ивор сётӥз. Гожтыса кельтэм кылъёссэ адӟизы ВКонтакте сайтысь. Зэмика со Вячеслав Галичанинлэн кельтэм иворез но кытын со луыны али быгатэ. Выль нылпи садын шумпотонэн но ӟеч мылкыдын. Ува ёросысь Пӧчи гуртын кылем ар пумын нылпи сад усьтӥськиз. Табере пиналъёс туала куронъёсъя юртын шудо, тодон-валан басьто. Зоя Богомолова вордскем дырысен 90. Со быдэс улонзэ сётӥз удмурт культуралы, литературалы. Дано улосчимылэн юбилейзэ сӥзьыса, Удмурт филармониын буре ваён ӝыт ортчиз. Туннэ нырысьсэ федерал коньдэтысь гуртоос йӧллы субсидиос басьтозы. Коньдонлэн быдӟалаез поттэм продукцилэн ӟечлыкез вылын возиськоз. Таӵе куронъёс вузкаронъя дунневыл огазеяськонэ пырон вылысь но юнматэмын. Рынокын вожвылъяськонлы трос луонлыкъёс кылдытоно. Субсидия вуоз вылӥ но нырысетӥ сортъем йӧллы гинэ. Соин ик гурт возёсъёс та нуналъёсы ини йӧллэсь ӟечлыксэ будэтон борды рос-прос басьтӥськыны кулэ. Вузкаронъя дунневыл огазеяськонэ пыремен, рынокын ӟечлыко сӥлез йылэтонлы но нимысьтыз саклык висъяськоз. Кунгож сьӧрысь ваем урод сӥль лавкаосы уз вуы ини. Кылсярысь, ВТО-е пырем Европаысь кунъёс био но хими ватсэтъёсын будэтэм-поттэм продукцилэсь воксё палэнскизы. ВТО-е пыремен меӵак юрттэт сётыны уз луы ини тулыс бусы ужъёслы но. Соин ик Россия кивалтэт бюджетысь субсидия висъянъя выль амалъёс утча. Вашкалаосмылэн чакланъёссыя, туннэ пиарлэн шор вадесыз. Шуо вал, ӝӧк вылэ вылез нянь вутозь ӵапак сомында пызь кулэ на, кӧня сиемын вал та нуналозь. Кунмылэсь ю-тысен запасъёссэ лыдъяз Россия правительство. Россиын мийым ю-тысь 25 процентлы ӧжытгес люкаськиз ке но, вылез вутозь со тырмоз. Кын улэ киземъёс понна кивалтӥсьёслэн мылкыдзы каньыл. 90 процентэз узьымъёс ӟеч толъё, нош тулыс кизёнлы туэ саклык эшшо но бадӟымгес луоз. Гыроно-кизёно музъемлэн быдӟалаезъя субсидия сётӥськоз. Коньдонэз ӝегаськытэк возёсъёслы висъян сярысь али ик йылпумъянъёс кутоно, куризы Россия кивалтэтын. Удмуртиын улӥсьёс жилищно-коммунальной возёсысь ӧнерчиослы юанъёсын вазиськыны быгатозы. Туннэ «Единая Россия» партилэн кивалтӥсезлэн Дмитрий Медведевлэн элькунысь мер приёмныяз жилищно-коммунальной ужпумъёслы сӥзем меӵак телефон герӟет ужалоз. Улосчиосмылэн юанъёссылы валэктон сётозы элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон-вылон политикая министрлэн нырысетӥ воштӥсез Иван Новиков, Ижкар администрациысь жилищно-коммунальной возёсъя управленилэн кивалтӥсез Елена Дворниченко но улон интыосъя кун инспекцилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Александр Корюгин. Телефон герӟет ужалоз 10 часысен 11 час но 30 минутозь. Вазиськыны луэ 91 31 43 номеро телефонъя. Куинь толэзь талэсь азьло ышем пияш ивор сётӥз. Гожтыса кельтэм кылъёссэ адӟизы матысь адямиосыз ВКонтакте сайтысь. Тодэды вайтом, шуркынмонэ Дэбес черкогуртын улӥсь пияш Вячеслав Галичанин дорысьтыз кошкиз но берен ӧз вуы. Али эскеронъёс мыно, зэмзэ-а со Вячеслав Галичанинлэн кельтэм иворез но кытын со ачиз луыны быгатэ. Слава Галичанинлэн семьяез куректон кариськиз шуркынмонлэн кутсконаз. Пияш 1-тӥ ноябре уин дорысьтыз кошкиз но ӧз берытскы. Али Следствие комитетэн уголовной уж адями виён статьяя ӝутэмын. Следовательёслэн верамзыя, со ужаны бадӟымгес луонлыкъёс сётэ. Но та луонлыкъёс но мар ке выльзэ вераны уг на сёто. Нош ортчиз ни куинь толэзь. Направлена вот ориентировка именно на Галичанина. Но пока ответы приходят, но по местонахождению Галичанина не установлено. Проверили по моргам, больницам, доставленным, находящихся в камерах предварительных заключений, то есть лиц, похожих или представляющих такими данными, нет. Мар ке выльзэ улэ сётоз ВКонтакте сайтын кельтэм ивортон. Отчы 11-тӥ толшоре «Мама, мон кыӵе ке но карын уг тодӥськы кыӵе» гожтыса кельтэмын вал. Солы луыса ик пияшлэн семьяз эшшо но бадӟым оскон кылдӥз. Слава улэп. Ми туж ик сое витиськом, мед со лыктоз. Полициын али эскеро, кыӵе интыысь келямын та ивортон. Вераны луэ ни, телефонысь шуыса, малпало, Челябинскысь яке со котырын интыяськем улосъёсысь. Ивортон ыстон минутэ сайтэ пыремын вал ог 2000 мурт. Али котькудзэ эскероно луоз. Кыӵе ке йылпумъян лэсьтыны, валамон, дыр кулэ. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мар ке тодӥськоды ке Слава Галичанин сярысь, одно ик жингыртэ полицие 02 номеръя. Котькуд вазиськем муртлэн ивортонэз туж дуно луыны быгатоз, юрттоз шедьтыны ышем пияшез. Гриппен но пыдэн висисьёслэн лыдзы йылэмен, Ижкарысь эмъяськонниослэн ужан дырзы кузьгес каремын. Табере огшоры нуналъёсы 20 часозь, кӧснуналъёсы 15 часозь эмъюрттэт курыса вазиськыны луэ. Туннэ нуналлы Ижкарысь нылпи садъёсын 19 группаос, школаосын 17 классъёс карантинэ пытсамын. Ижкарын туннэ 50 сюрс пала висисьёс лыдъясько. Отысь ог 800-езлы грипп диагноз пуктэмын. Но ӧнерчиос верамъя, матысь дыре черламъёслэн лыдзы йылоз, соин ик тазалыкез утёнлы нимысьтыз саклык висъяны кулэ. Трос калыко интыосы ветлонлэсь, озьы ик культурая но спортъя ужрадъёсты ортчытъянлэсь та нуналъёсы палэнсконо, шуо ӧнерчиос. Глазовын туннэ этноэкологилы сӥзем «Мынам пичи дуннее» нимо конференция ортчоз. Таӵе ужрад туэ шаермылэн уйпал шоркараз куинетӥзэ радъяськоз ни. Отын вераськон мыноз удмурт калыклэн азинсконъёсыз, солэн котыр улосын интыез, уйпал удмуртъёслэн аспӧртэмлыкъёссы сярысь. Конференцие люкаськозы удмуртлыкез азинтон, шаермылэсь историзэ эскерон, удмурт кылэз дышетон ужпумъёс бордын тыршись тодосчиосты, дышетӥсьёсты, студентъёсты но дышетскисьёсты. Соослэн тужгес тунсыко исследовательской ужъёсынызы нимысьтыз книга бичет но дасяны чакламын. Выль нылпи садын выль шумпотонэн но ӟеч мылкыдын. Ува ёросысь Почи гуртын кылем ар пумын выль нылпи сад усьтӥськиз. Табере пиналъёс туала куронъёсъя юртын шудо, тодон-валан басьто. Почи гуртысь нылпи садэз 2003-тӥ арын ӝутыны кутскизы вал, но пӧртэм мугъёсын сэрен лэсьтӥськон ужъёс дугдӥзы. Мийым коньдон висъямен ужъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы. Табере пиналъёс анай-атайёссы ужан вакытэ дырзэс шуныт, югыт но яркыт интыын ортчыто. Когда дети зашли в этот детский сад, они были, ну, в восторге, им ничего не нужно было, они, увидев вот эти игрушки, которые они никогда в жизни не видели, они были очень рады. Нылпи сад зэм но синмаськымон лэсьтэмын, ваньмыз туала куронъёсъя. Нырысетӥ эмъюрттэт сётон, мисьтаськон но мукет кулэ луись арбериос выль ваемын. Татын ик пиналъёслы сиён дасяло. Нош нылпиослэн тужгес но бадӟым шумпотонзы — шудонъёс. Таиз ласянь но выль нылпи сад узыр луэ. Ми туж шумпотӥськом, сыӵе пичи гуртын сыӵе бадӟым, шуныт, чебер садик усьтэмын шуыса. Пиналъёсмы но, гуртын улӥсьёсмы но туж шумпото, туж тау карыса верало, сыӵе садик пуктӥзы шуыса. Ува ёросысь нылпи садъёсын интыос туннэ тырмыт ӧвӧл на, тужгес но лэчыт ужпум Ува посёлокын но Поршур гуртын. Но та ласянь уж азьланьтӥське. Туэ 1-тӥ куарусёнэ выль нылпи сад усьтӥськыны кулэ Нылга черкогуртын. Али отын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Та нылпи сад усьтӥськиз ке, Нылгаын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Отъяз тужгес покчиослы школа дорозь тодон-валан учреждение усьтон сярысь малпаськоно луозы ни. Юргис Алексеев, Дмитрий Вороновнин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоя Богомолова вордскем дырысен 90. Литературовед но критик, филологи тодосъя кандидат, профессор, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез Зоя Алексеевна Богомолова быдэс улонзэ сётӥз удмурт лулчеберетлы но литературалы. Тросэзлы гожъяськисьёслы со литература удысын вормонъёслы оскон пыӵатӥз. Дано улосчимылэн юбилеезлы сӥзьыса Удмурт кун филармониын буре ваён ӝыт ортчиз. Удмурт литературалэн но лулчеберетлэн азинскон сюресаз Зоя Богомолова шӧдскымон пытьы кельтӥз. Секыт шедьтыны удмурт гожъяськисьёсты, кудъёсызлы Зоя Алексеевна ӧз вера индылонъёссэ. Тросэз понна со анай кадь. Юрттӥз литературае но лулчеберет удысэ нырысетӥ вамышъёс лэсьтыны, быдэ вуыны. Творчествоын ужась удмуртъёслы со котьку анай кадь вал. Со ноку но уг куареты вал кыӵе ке янгышъёс понна. Уг ушъя вал туж зол, но вера вал сое, ма вань тынад гожтэмад, яке тынад верамад, яке тынад лыктэмад, яке тынад дӥсяд. Туж умой адями вал. Сыӵе адямиос туж шер пумиськыло. Ӝыны улонзэ Зоя Алексеевна сётӥз удмурт литературалы. Кутскыкуз ӧз но малпалля литература но критика удысэ выёз шуыса. Ӧнерезъя уго Зоя Алексеевна дышетӥсь вал, малпаз школаын ужаны. Оренбург улосын вордскем ӟуч адями удмурт литератураен эшъяськыса, пыраклы соин висьыны кутскиз. Гажаса, яратса гожъяло асьме авторъёс но со сярысь, мукет авторъёс но, Москваысь авторъёс гожъяло Зоя Алексеевна сярысь. Кыӵе со адями, кыӵе со гажа но яратэ вал ӟуч адями, палэнысь вуэм адями, кыӵе со яратӥз, сюлмаз пыӵатӥз асьме авторъёсыз, асьме литератураез. Ӧй вал Зоя Алексеевналэн вылтӥяськон сямъёсыз: профессор яке огшоры студент, кыл шедьтэ вал котькудӥныз. Лякыт сямо луэмез Зоя Алексеевналэн ужъёсаз но шӧдӥське. Соос укшало шурлы яке шепаськись бусыослы, ветласькыса, зыл-зыл нуо лыдӟисез тодон-валан удысэ. Она могла к любому подойти, ободрить, спросить, как здоровье, как дела дома, сказать приятное слово, что вы сегодня хорошо выглядите. Зоя Алексеевналэн тунсыкъяськонъёсыз пӧртэм вал. Озьы ке но, яратонэз соос пӧлысь кылиз удмурт литература. Со сярысь верало авторлэн ужъёсыз но. Удмурт литературалэн азинскемезъя Зоя Алексеевна 20 книга гожтыса вуттӥз. Вероника Ваулина, Пётр Пушкин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Чехиысь Нове Местоын биатлонъя дуннелэн чемпионатэз кутске. Россилэн огазеям командаяз 12 спортсменъёс пыртэмын. Нырысетӥ ӵошатсконъёс — суро эстафета. Сюрес вылэ потозы туннэ понна тужгес кужмоосмы биатлонистъёсмы: Ольга Зайцева, Ольга Вилухина, Дмитрий Малышко, Антон Шипулин. Вань висисьёс оско вылды, Россиысь спортсменъёс медальёстэк уз кыле шуыса. Нош куасэн бызьылӥсьёс али Сочиын дасяськонзэс азьланьто. Кылем арня отын дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонлэн 11-тӥ люкетэз ортчиз. Удмуртиысь пиос Максим Вылегжанин но Дмитрий Епаров классика амалэн спринтын зарни медальёс утӥзы. Ми быгатӥмы Дмитриен телефон пыр герӟаськыны. Самая первая победа. Конечно, туж бадӟым шумпотон. Валасько то, что подготовительный период не так просто ортчиз, сомында усилиос вал, тренировкаосын, но всё равно расслабляться кариськыны уг яра, ещё ӝыны сезон почти азьын ай. Дасясько мукет стартъёслы, гонкаослы. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз 19 час но 40 минут ӝытазе. Ӟеч луэ.